Áttu ekki eitthvað að kannast við mig? Manstu eftir strák sem varst með í skóla. Dóri litli. Vá, ég í geðveiku sjokki. Frá því ég man eftir mér, þá ég alltaf séð mig sem stelpu og litið á mig sem stelpu. Allan í innræmið mér. Maður elur upp strák. Allt í ferlinu strákur. Þú veist, ég vil ekki að hann breyttist fyrst. Bræður hans pabba og svona þau ákveðu það bara alltaf kalla hann Halldór. Að gráta út af þessu hefur verið alveg viðvarandi í gegnum þetta allt saman. Meiri sé að líða það illa að sé ekki svona hægt að gráta. Mér finnst ég nú svona vera svolítið að jafna mig á þessum hlutum og við erum að eignast mjög gott vinkonusamband í dag. Það sem sterkast í þessu öllu saman, það eru hormóni. Voilà. Og þú mér blotna á svona, þú veist, eins og konur gera þegar það eru að skynnaðislega svona. Senast skipti í þessari lyftu með karlkynfæri. Það virðist ekki ganga að þú komist í aðgerð núna. Eftir að plompa alveg niður, skilur ég. Því fyrr sem aðgerðin verður, því fyrr getur hún upplifa sig til fullnustu sem kona. Ég held að hún sker sér ekki grein fyrir hvað hún hefur gert mikið fyrir mig. Hún alveg bara ótrúlega sterk. Og þú veist, bara við það að horfa á sjálfum í spegli, þá hef ég alltaf séð stelpu bara í augunum. Og þetta alveg bara búið að vera gegnumgangandi gegnum allt saman, en alltaf fundið, í rauninni lægi ekkit fyrir mér annað heldur en að eldast sem slík, skilur við.